Dwi'n ôl yn Bingol. Da ni'n enwog yn Bingol am prices mwya amazing. A lenni eto, da ni ddim yn disappointio. Fydd enillydd Bingol lenni yn mynd adra efo prif status symbol student, côn, colin y côn, I drysori am byth. Pwy bydd yn mynd adra efo'r hôn, a pwy bydd yn mynd adra efo pen mewn siom yn Bingol Rhyngol 2026 Steddfod Edition. A we bombe! Caerdydd! Da ni eisiau gyda Aber, achos mae uni nhw llawn gimps a emos, a maen nhw wedi gwneud pen fi mewn sydd yma heddiw. Aberystwyth! Da ni eisiau cyrra Bangor cos maen nhw'n NPCs ac yn so smelly a maen nhw defo efo gonorrhea. Bangor! Da ni eisiau cyrra Aberystwyth oherwydd maen nhw'n shit, useless ac da ni ddim yn Wetherspoon wankers. Croeso I Bingol Steddfod Bingol Hansh 2026 yn Caerdydd. Mae gennym ni 4 rownd gwahanol o dan y thema myfyrwyr. Felly, gobeithio byddwch chi'n neud y dda gan fod chi yn myfyrwyr. A bydd y 3 tîm yn aros tan y 3ydd rownd. Wedyn, bydd yna rhywun yn cael ei gicio allan am bod yn shit yn anffodus. Rownd cynta, University 3. Y rownd yma, dwi'n mynd I gofyn wrtha chi cwestiwn o dan y thema student. A da chi angen rhoi 3 ateb I fi o dan y cwestiwn yna. Da chi'n barod? Come on, man! Iesu Grist, reit. Enwch 3 peth bysa chi'n ffindio mewn stafell student. Reit, Caerdydd. Laptop. Charger. A gwely. 3 lle mae student yn mynd I ôl I ar ôl noson allan. Oce, Bangor. Gwely fi, gwely rhywun arall, gwely ffrind fi. O, oce. Ie. 3 peth mae student yn dyfaru yn y bora. Oce, Aberystwyth. Shag, drugs, yfad. 3 prif hylif students. Oce, Aberystwyth. Alcohol. Dŵr. Dŵr cym. Nain chdi mynd I fod mor prawd. 3 lle mae student yn endio fyny ar ddamwain. Oce, Caerdydd. Gwely rhywun arall. Oce. Y wrong lecture room. Oce. Ag carchar diw'n noson. 3 rheswm mae noson allan yn gorffan yn gynnar. Shit music, gorneidi a mynd adre fo rhywun. Enwch 3 peth mae student yn berchen o, ond dyn nhw ddim yn defnyddio. Oce, Caerdydd. Laptop. Condoms. Papur a pencil. 3 peth mae student yn colli ar noson allan. Aberystwyth. Bancad, cash, ffrindiau. 3 peth sy'n wastad mewn bag student. Reit, Caerdydd. Condom. Portable charger. A laptop. Ag y gwestiwn derfynol. 3 peth mae student yn gwneud yn lle adolygu. Reit, Bangor. Shagio, Shagio. mynd I pub, Mynd I pub. gwylio ffilms. Gwylio ffilms. Gret. A dyna y rownd gynta wedi darfod. A nesa, da ni'n mynd I rownd 2. Enw rownd yma ydy Gargl Gwerin. Fesul tîm, mae un o'n chi yn mynd I ddod i'r tyflaen teg ata fi. Da chi'n mynd I gargl caneuon a ma'ch tîm chi yn gorfod dyfalu y mwya ac hynny maen nhw'n gallu mewn 1 munud. Ond y twist ydy, tra da chi'n garglo, da chi'n mynd I dawnsio gwerin. So, yn gynta, mae gennym ni Bangor. Dagi bach, dagi bach. Lawr o lan y môr. Amser. Reit, Aberystwyth, chi neso, os gwelwch yn dda, dewch yn eich blaen. Cael lan, cael lan. Stop it, mae'n bwrw glawn, stop it out. Plas plan bach. Quick, come on. Time! Sosban fach. Pass. Bread of heaven. Pass, pass. Pass, pass. Time! Okay. Ni pen blapus. Bloody hell.
Rownd 3, night out. Un o'r pethau cyn mynd ar noson allan ydy gael yn barod i mynd ar y pwl i'r rhyngol. Y rownd yma, byddwch chi'n gorfod rhoi colir ar gwyneb un o'ch team members chi. Ond, i wneud pethau'n anoddach, bydd un o'ch chi'n blindfolded a bydd llall yn gwisgo goggles lysgachu. Bydd y person blindfolded yn gorfod rhoi breichiau nhw trwy breichiau y llall a rhoi colir ar y person sy'n eistedd lawr. A bydd y person yn eistedd lawr yn just bod yn ddistaw ac yn ei chymryd hi. Bydd gennych chi mond 3 munud i newid gwynab y person yn eich tîm chi. Felly, nawn ni weld sut mae'n mynd. Ar eich marcia. Barod. Ewch! Okay. Chaos yn barod. Fana. For what? Glos. Un o rei. Admisi. 5, 4, 3, 2, 1. Deitl lawr os gwelwch yn dda. So, y canlyniadau ydy. Efo 1 pwynt, mae Aberystwyth. Efo 2 pwynt, mae Bangor. Ac efo 3 pwynt, mae Caerdydd. Ond, mae yna pwynt extra am faint o detailed a bod bob dim yn y lle cywir. A mae'r pwynt yna yn mynd i Bangor. Da ni wedi cyrraedd pwynt lle mae un o'n chi yn gorfod gadael ni. Y tîm bydd yn gadael ni ydy... Excuse me, sorry. Sorry, what? Diolch. Duff. Sorry. Aberystwyth. Dwi wedi mwynhau cynrychioli fy mhrifysgol i. O, y gwir. Hefo ffrindiau. Just fucking leave already. A da ni yn y rownd olaf sydd basically graddio chi. Dyna pam dwi yn y get-up yma a da chi efo hetiau bach fancy ar eich penna chi. Yn y rownd yma, da ni essentially yn neud relay race. Da ni'n mynd i chwarae chydig o beer pong. Pan da chi'n gael y pelen i fyny'r cwpan, da chi'n tollti'r hylif i fewn i'r ffliwt gynnych chi ar eich pen chi. Wedyn, defnyddio'r space hopper i bownsio teg at y bwcad, gollw'r hylif i fewn yn y bwcad, a wedyn bownsio nôl. Ond cofiwch, peidiwch y colli gormod o hylif. A we, bombe, ar y cyfri fi. 3, 2, 1... Come on, go! Ti wedi gael i fewn? Dydd. Oce. Ofalus. Iawn. A mae Caerdydd bron. Oce, a mae Bangor yn mynd yn ôl, wan. Waw. Ofalus ydi. Mae'r het di dod off. Dwi'n siŵr wneud un o teammates chdi rhoi dy het ar yn iawn. Oce, mae Bangor yn agos. Bangor yma, anhygoel. Felly, y tîm fydd yn ennill colin y côn ydy... Caerdydd! Llongyfarchiadau Caerdydd, dyna chi colin y côn. Sut ydych chi'n teimlo?
Hapus dros ben. Hapus dros ben, Dyn ni'n teimlo'n hapus i ennill gan ein ddinas ein hun. O, chwarae teg, ie. Yn ein cartre. Hwn gem, chwarae teg, ie. Dwi'n teimlo'n hapusach beth i cyrraedd Bangor hefyd. Ai. Reit, commiserations mawr Bangor. Oedd o'n fixed. Oedd o'n fix, Ie. a dyna ni ddiwedd Bingol Hansh 2026. Llongyfarchiadau i Caerdydd a Bangor, gnewch yn well tro nesa. Fi oedd Flair Pierce a we Bomber.